goijjí dé. Ke Abu Ammar sábore dóra diyé, one yá yó hoddé documents asé, ítara dóra diyé Rohingya activist ókkole. Abu Ammarore ki Arkanor bútottu, mura bútottu dóri ainné goi dé? Moulovi Mustak sáb adde ibare, yá ítarar oinno ziín niki high level or member asé inore, naki Bangladecót dóijje dé one sirif yián. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ibá to Abu Majid sábe añáre kétab goijjé, hásot hotá hoitó hoór. Te yián to añárar uggwá forum or member Shams Alam sábe group ot lamai diyé. Añáre hásot to honó keénlla zinis no aiyé, group or mazé diyé, naki ar zonor wasta loi diyé, yián óit fare. Toi ibá Abu Majid sáb ze iín buzá no forer kessú, kiyólla buzíbar nái de uwá. Añí onor uore honókkan attack no gorí, cross no gorí, onor hotár añí analyze goijjí dé. Ke Abu Ammar sábore dóra diyé, one yá yó hoddé documents asé, ítara dóra diyé Rohingya activist ókkole. Abu Ammarore ki Arkanor bútottu, mura bútottu dóri ainné goi dé? Moulovi Mustak sáb adde ibare, yá ítarar oinno ziín niki high level or member asé inore, naki Bangladecót dóijje dé one sirif yián juab do. Zodi onor juab Bangladecót dóijje dé óile, to Abu Ammarore Modiyan cúri hone aito hoiyé? Ibá to kocti zolaiyóre Saudi Arab to zolai Pakistan, Pakistan to kocti zolaiyóre ekkuare ore Bangladec foóñiccé, abar jañs zolai félai wafe no aibolla. Iín abar mozakot no loi zaiyó. Ehón Bangladec ibá kella aiccé, ibáre hone mojbur goijjé aibolla? Añí ze sual yián goijjí dé. Zodi ítara dóra diyé dé óile, yá to ítarattú mura bútore zaiyóre ódode Bangladecor force loiyóre dhála foribó, army force hoó, BDR hoó, XYZ RAB hoó, yá to Bangladecót dóra foribó. Zodi Bangladecót dóijje dé óile Abu Ammar sáb eçé kella aiccé? Ibá to eçé no aibar hotá, ibá to Arkan azad goríbolla giyé dé. Ibá to eçé no aiyé naccíl. Te one hoddé document asé, ítara dóra diyé. Toi document is valid no ar. Onor juab zodi yián ódde óile Bangladecót dóijje, onor document valid no. Kella Abu Ammarore eçé bala zuri hone aito hoiyé? Kella aiccé ibá eçé? Yián óilde hotá ziya. Sún sún, one hodún hoibá, añí hodún wasta loi diyum, one hodún dibá, honó faida nái ziya. One ziyán hoiyó yián bade añár ziyán sual asé, añí goijjí, one to gom no lagile furai giyói. Ar onottu añár nombor asé, one añár loi direct hotá hoité, wasta loi one añáre abar message di forar Rohingya forum ottu roi. Te añí yó to Rohingya forum ottu roi onore juab diyum. Lehaza koumor bútore aró héndilla gorí boyanat ókkol di diyóre, aró zinis yián controversial gorí ar honó faida nái. Ítara gorók, uitara gorók, Abu Ammar ói giyé de Rohingya koumor nejat de hénda boniyóre ítarare cúk foóñsaibálla, aram foóñsaibálla, Al Yakinor namot. Héçe zaiyóre abar íba Salvation Army boni giyói. Zibá uggwá Abu Ammar accíl, íba amir accíl Al Yakinor. Arkan Rohingya Salvation Army banai íba uggwá sirif commander aicé de, eçe ham goijjé de. To commander óile, commander in chief, híbar uore ar uggwá zibá niki giya asé, control gorédde manúic iín hoçé? Te onottu sual iín no gorí, metalla hotá to hotá bout neli buzíya. Lehaza zitara niki honíkkare giya no goré, cólo ya rasta uraiyó, ya foila cúrur mazé zibá laçí cúra honíkkare fosón no goré, hodún asé, zeéndilla niki Mister, ki, ya Amerika giyói de ze Cómang sáb, mane Gandhizmor uore ham gorim hoiyé, non violence. To Gandhizmor uore ham gorédde ítara, ARU Gandhizmor uore ham goríbo, non violence. Te aiyó ham goró onora, koumore nejat do onora. E musibotottú hotá yián ziya clear.